Ko e kuonga ʻo e ʻuluaki kau faifekau fakamisinale, ʻa ia naʻe hake mai ki Tonga ni ʻi he taʻu, ʻa ia ko e foʻi konga eni ʻo e taʻu 1799, ki he taʻu 1800. Manatuʻi naʻa nau haʻu nautolu ʻo hake mai ki Tonga ni naʻa tau lau ki ai he tau kalasi kuo ʻosi, ko e fakafuofua ia ko ʻEpeleli, ē? ʻEpeleli, ko e taʻu 1797. 97, 98, 99, pea naʻa nau, ʻa ia tau talanoa eni ʻo aʻu ke nau foki. ʻI he Sānuali, ʻo e taʻu 1800. Ko e kiʻi konga eni ʻoku hangehangē, manatuʻi ko e kamata eni ia ke hangehangē pē ka ʻikai ʻa e ʻamanaki ko ē ke fakalotuʻi hotau fonua. Pea ko e pē ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ē naʻe haʻu mo e kau misinale. ʻA ia ʻoku ou lau ko ē ki ai ʻetau himi 391. Naʻe tuʻu ki ai e lotu, ʻomi e kau faifekau, fanongo e motu he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea tafoki ai e houʻeiki mo e hau. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu naʻe ʻomi mo e kau misinale. Kae kehe, tau kamata he fakapoongi ʻo e Tuʻi Kanokupolu ko Tukuʻaho. ʻA ia ko e Tuʻi Kanokupolu ia ʻo e kuonga ko ē naʻe hifo mai. Hifo mai kau misinale ʻoku lolotonga Tuʻi Kanokupolu e tamai ʻa Tukuʻaho ko e tangata ko Mumui. Ko Mumui naʻa ne talitali kinautolu. Pea ʻoku pehē he talanoa ko ē ʻe taʻu 100, he ʻoku ou toʻotoʻo holo pē ʻeku fakamatala he ʻoku meʻa ko eni, ko e tohi ʻa Lātūkefu, ko e taʻu 100, ko e tohi ʻe taha ʻa e fefine ko Sarah Farmer, meimei fakatefito ai ʻeku fakamatala. ʻOku pehē ko e naʻa nau hifo mai ko ē kau misinale, ko e naʻa nau hifo mai nautolu ʻi Kolo, ʻi Nukuʻalofa. ʻO talitali kinautolu ai e tuʻi ko ē ko Mumui, ka ko e naʻe ʻosi pē māhina mei ai pea pekia e tuʻi ia ko ia. Ka naʻa ne ʻange, ʻa ia ko e pehē ko e fakamatala ko ē ʻa e taʻu ʻe 100, naʻe ʻange ʻe Mumui ʻa Tongataʻeapa. Ko e ʻapi ia ke tauhi ai e kau misinale. Ka naʻe ʻikai ke lava nofo ai e kau misinale, koeʻuhi he naʻe lahi foki e ngaahi vāvākovi, pea pehē leva ke nau hiki ki Hihifo. ʻO nofo ai he malumalu ʻo Tukuʻaho, ʻa ia ko e Pilinisi Kalauni ia e ʻaho ko ē naʻe hifo mai ai ʻa e ʻuluaki kau ʻomi lotu, ʻa e LMS, ʻa ia ko e LMS foki eni ko hono ʻuhinga ko e London Missionary Society, ē, ko e ʻuhinga e LMS, ko e LMS, ʻo ʻai pē ko e LMS. Kae kehe, ko e ʻeiki ko eni ko Tukuʻaho. Ko ia naʻe hoko hake ko ē ʻo fetongi ʻa Mumui ʻi he Tuʻi Kanokupolu. Manatuʻi ko e kuonga foki ko eni ʻoku kei tuʻuloa e foʻi haʻa tuʻi ʻe tolu. ʻI ai e Tuʻi Tonga, Tuʻi Haʻatakalaua, ko e tangata ko Mulikihaʻamea. ʻA ia ko e Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha eni te tau talanoa ki ai he tau kalasi ko eni. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu eni ko Tukuʻaho. Sai, ko e ʻaho 21 ʻo ʻEpeleli 1799, naʻe fakapoongi ai ʻa Tukuʻaho ko e Tuʻi Kanokupolu, ko e fokotuʻutuʻu ʻa Fīnau ʻUlukālala. Ko e taha ia e kau ʻeiki maʻu mafai he taimi ko ē. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē ko Fīnau ʻUlukālala, naʻe ʻikai ke kau ia he laine ko ē Tuʻi Kanokupolu. Ka ʻoku hangē kiate au ia ko e toʻa ia naʻa ne hanga ʻo tauʻi e fonua ʻi he taimi ʻo e ngaahi haʻa tuʻi ko eni. Pea naʻe, ko e ʻū tau ko eni, tau talanoa ki ai ko eni, naʻe ikuna Fīnau ia. Ka naʻe faifai pē ʻo lava ʻe Tongatapu ʻo tekeʻi ʻa Fīnau, ʻo ʻalu ai pē Fīnau ʻo nofo ki Haʻapai, pea mo Vavaʻu, fakaʻosiʻosi ki ai ʻene pule. Naʻe ʻikai ke lava Fīnau ʻo fai e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau, naʻa ne feinga ke tauʻi ʻa Tonga ni kātoa ke ne fakatahatahaʻi ke ne maʻu. Ko e palopalema ʻo Fīnau ia koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke mahino kiate kitautolu hangē pē ko ha tangata tuʻa pē ia naʻe hoko ko e ʻeiki lahi pe ko e toʻa. Matamata naʻe ʻalu ki Fisi ʻo ako tau ai pea haʻu mo e kau talavou mei ai, ko e kau talavou anga fītaʻa, kau talavou makaka. ʻO nau haʻu nautolu ʻo fai holo e ngaahi tau ko eni, ka ko Fīnau ia naʻe kei nofo pē he malumalu ko ē Tuʻi Tonga mo e ngaahi haʻa tuʻi. He naʻa ne kei fai pē hono ngaahi fatongia ko ē, ngaahi fatongia naʻe tuʻutuʻuni ko e ngaahi fatongia tukufakaholo ia ʻo e kakai ʻo Tonga ni, ki he Haʻa Tuʻi Tonga, mo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua, mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Kae kehe, naʻa nau fakapoongi ʻa Tukuʻaho he ʻaho 21 ʻo ʻEpeleli taʻu 1799. Ko e kamataʻanga ia e tau fakalotofonua ʻi Tonga ni, taʻu 1799, mahalo ʻe toki fakaʻosi e tau ko eni ki he taʻu 18, ʻikai, naʻe lele pē ʻo aʻu ki he ʻosi e kuonga ko Fīnau. Pea naʻe pekia Fīnau ʻUlukālala ia ʻi Vavaʻu, mahalo pē kuo ofi ki he taʻu 1810, pe ko e taʻu fē. Ko e fakaʻosiʻosi e tau fakalotofonua naʻe hoko pē ʻi Vavaʻu. Kae kehe, ko e fakapoongi ko ē ʻo Tukuʻaho, ko e tupuʻanga hono fakapoongi he ko e ʻeiki anga fītaʻa ʻaupito e tuʻi ko eni mo taʻeʻofa. Pea naʻa ne tuʻutuʻuni ʻe ia hangē ko eni ke tuʻusi e nima toʻohema ʻene kau feiʻu mo e toko 12. Mo ko ʻene kau matāpule. Ko e kiʻi toko ke fakaʻilongaʻi ʻaki, ʻa ia ko e sio ki he taʻeʻofa mo e anga fita. Ko e kiʻi lau eni ia ʻa e taʻu ʻe 100. Ko e taʻu ʻe 100 ko e fakamatala ia ʻa Sione Havea mo e tangata ko Siokātame Havili. Ko naua naʻa na fatu e fakamatala ko ē. Ka ko ʻena kiʻi fakamatala eni ʻoku pehē. ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻe taha ki he māʻolunga mo e māʻulalo. Ka ʻikai ke fai lelei ʻete ngāue ʻo toʻo hoto lakanga meiate kita. ʻO ʻange mo ha taha kehe. ʻA ia ʻoku hangē ko Siutasi, ē? Pea ka fefeka fau ʻa e pule, ʻe mālohi ʻa e fehiʻa ʻi he manavahē mo e ʻapasia ʻo hoko ai ʻa e liukava. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko. ʻE talanoa leva eni ʻa e kau fakamoʻoni siotonu ko ē hono fakapoongi ko ē ʻo Tukuʻaho pehē, ko e taimi ʻe kātoanga ʻinasi. ʻA ia foki ko e kātoanga ʻinasi, kātoa mai houʻeiki mei Haʻapai, mei he ngaahi ʻotu motu ʻo Tonga, mo e houʻeiki kotoa ʻo Tonga, ki muʻa, ki he ʻafioʻanga ʻo e Tuʻi Tonga, ke ʻoatu ai ʻenau polopolo taʻu, ē? ʻA ia ko ʻenau polopolo ē ko e taʻu ʻufi mo e ngaahi fua kehekehe ʻo e kelekele. Naʻa nau ʻave ki he Tuʻi Tonga, koeʻuhi ko e Tuʻi Tonga ko e fakafofonga ia ʻo e ʻotua ʻo e ngoueʻanga. ʻA ia naʻa nau tui, ko e Tuʻi Tonga ia naʻa ne fakafua ʻenau ngoue. Tokua ka hili kātoanga ʻinasi, ko hono talanoa naʻe pehē, naʻe ʻi ai e ngaahi fakameʻite, e tauʻolunga, mo e ngaahi faiva. Pea naʻe ʻi ai mo ʻenau ngaahi faiva ko ē naʻe ʻo nau tautāʻaki e palalafa, ʻa ia ʻoku hangē pē ha faʻahinga meʻa fakatonga, ē? Pea ʻosi pē ko ē ngaahi faiva, pea nau takitaha foki ki hono vāhenga, ʻo hoko atu ai ʻenau ngaahi ngāue. Pea naʻe fai pehē mo e kātoanga ko eni taʻu ko eni taʻu 1799. Kae kehe, tā ne ʻosi fakatoka e faʻufaʻu ē ke fakapoongi e Tuʻi Kanokupolu, Tukuʻaho. Pea ko e tangata naʻe fai e faʻufaʻu, ko Fīnau ʻUlukālala ia ko e ʻeiki ʻo Tongatapu. ʻA ia naʻa ne maʻu ha kau talavou makaka. Naʻe kau ai e tangata ko ē naʻa ne fai e tāmateʻi fakapoongi ko ē Tukuʻaho ko e tangata ko Tupouniua. Pea naʻe tokoni e kau talavou makaka ko eni ia kia Fīnau ʻUlukālala, ke ne koloaʻia, pea ke ne mālohi fau. Ko e Tuʻi Haʻatakalaua ʻaho ko ia, ko Mulikihaʻamea, pea ko e kāinga fakatoto ia ʻo Fīnau ʻUlukālala. Te tau toki lau ʻamui ki he anga e hokohoko e ngaahi haʻa tuʻi ʻo Tonga, mo ʻenau tukuʻau mai, mo e ʻuhinga ko ē naʻe mate ai e haʻa tuʻi ʻe taha, kae hopo hake e haʻa tuʻi ʻe taha. Kae kehe, naʻe fakapulipuli e faʻufaʻu ko eni ke fakapoongi e Tuʻi Kanokupolu, he hili e kātoanga ʻinasi. He naʻe ʻosi e meʻa ia pea fakaheka e ngaahi kalia, kau ai mo e ngaahi kalia ʻo ʻUlukālala mo ʻene kau tau, ʻo hangē kuo nau foki. Ka tā koā ʻoku nau failā pē nautolu ʻo toi mei he tuʻaʻuluʻulu ʻo Hahake, ke aʻu ki he efiafi. Pea nau toe foki mai nautolu ki muʻa, ʻa ia naʻe kei ʻi ai pē Tuʻi Kanokupolu mo e Tuʻi Haʻatakalaua he pō ko ia. Nau foki atu ko ia, nau fokotuʻu leva ha kau leʻo he ngaahi mangahala kotoa pē ʻo muʻa. Pea nau toki kumi e fale ko ē naʻe toka ai ʻa Tukuʻaho ʻe Tuʻi Kanokupolu. ʻO vaivai ʻo nau maʻu e fale ʻoku fonu ʻi hono kau nofoʻanga, kuo nau maʻu mohe hono kotoa. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻiloʻi ʻaki e Tuʻi Kanokupolu, ko e lolo ahi naʻe tākai ʻaki ia. He ko e pehē tokua ko e lolo ia naʻe, ko e tuʻi pē taha naʻa ne tākai ʻaki e lolo ko ia, ko e lolo naʻe mai mei Fisi. Pea naʻa nau tāmateʻi fakataha ia mo hono kau fakafeʻao ʻe toko fitu nai pe toko valu. ʻOku pehē ko e talanoa eni ko ē, e meʻa, talanoa ko ē taʻu ʻe 100, pehē naʻe ʻi ai e tangata ko Kepa Falekāono, naʻa ne ʻilo ki he malumu, ki he teu ko eni ke fakapoongi ko ē ʻa Tukuʻaho, ko e tangata ia ʻa Tukuʻaho. Pea ʻi heʻene efiafi ko ia, ʻa ia, mahino foki naʻa mo Kepa, ko e tui naʻe ʻosi foʻi pē mo Kepa ia he anga kovi ko ē ʻa Tukuʻaho, ē? Pea neongo naʻa ne ʻilo ki he malumu, ʻikai ke ne tala ia kia Tukuʻaho, ka ne kole kia Tukuʻaho, ke ʻange ʻene lolo ahi ke pani ʻaki ia. Ka ʻikai ke ne tala ia ki he tuʻi e meʻa naʻe tonu ke fai. Pea naʻa ne loto pē ia, naʻa ne ʻilo pē fakapoongi e tuʻi, ka naʻa ne loto ke mate fakataha pē mo e tuʻi. ʻOku pehē naʻe leʻo ʻUlukālala ia ʻi tuʻa, he fale ko ē naʻe toka ʻa Tukuʻaho. Kae hū ʻa Tupouniua ki he fale ko ē naʻe toka ʻa Tukuʻaho, pea ʻoku pehē, hū atu e tangata ko ē naʻa Tupouniua, faingataʻaʻia ke tā, naʻa faifai ka ne taaʻi ha taha kehe kae ʻā ʻa Tukuʻaho ʻo hola. Kae faifai, pea ʻilo ʻaki ʻa Tukuʻaho, ko hono hingoa fakatenetene ko Heilala Fuʻitahi. ʻIlo ʻaki e lolo ahi ko ē ʻa ia ko ē naʻa ne tākai ʻaki, pea ala hifo ʻa Tupouniua ko hono fofonga, ʻo fakaʻaaki, ʻo ne pehē ange, ko au Tupouniua ʻoku ou tā. Pea ne ofo hake, pea tā leva ʻa Tupouniua. ʻA ia ʻoku pehē ko e toʻa moʻoni pē ʻa Tupouniua he pau ʻene fakaʻaaki e tuʻi, ke ne ʻilo ko hai naʻa ne taaʻi ia. Naʻe ʻā leva e toenga ko ē kau nofoʻanga hono fale, ʻo nau hola, nau lele ngaahi mangahala, maʻu ai kinautolu ʻe he kau leʻo ko ē ʻa e tau ʻa ʻUlukālala ʻo tāmateʻi ai kinautolu. Pea hifo atu leva e faʻahi ʻa ʻUlukālala ʻo maumauʻi e ngaahi kali, ʻe mālie, poto ko ē ʻa ʻUlukālala mo ʻene tau, ko ē naʻe ʻi ai ha niʻihi ʻe tuli atu kia nautolu ha ʻū kali ai. Maumauʻi nautolu e ʻū kali ai, pea nau heka nautolu, ʻave nautolu e ʻū kali ko ē naʻa nau fiemaʻu, ʻalu ai mo nautolu. Pongipongi hake ʻaho ʻe taha, ʻaho 22 ko ē ʻo ʻEpeleli. Ongo atu e feituʻu kotoa pē motu e meʻa kuo hoko. Fakataha mai e kakai kia Mulikihaʻamea ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, ko ē naʻa nau pehē ʻoku ne pouʻi e Tuʻi Kanokupolu. Koeʻuhi ke nau hanga ʻo sāuni e meʻa ko ē naʻe hoko, ē? Nau hanga ʻo fakafoki e meʻa ko ē naʻe hoko, ē? Nau ke sāuni ki he meʻa naʻe hoko, ē? Pea sāuni e pekia ʻa Tukuʻaho kia ʻUlukālala mo ʻene faʻahi. Ko Hihifo, mahino ko e feituʻu ia ko ē naʻe, ko e ʻafioʻanga e Tuʻi Kanokupolu he ʻaho ko ia, ko Hihifo. Ko Hihifo naʻe poupou ki he Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻa nau tuʻu hake, he maʻa e ʻaho, ko nau tuʻu hake maʻa honau ʻeiki, ʻo nau fakataha kia Mulikihaʻamea, ke nau ō ʻo tauʻi ʻa ʻUlukālala. Pea naʻe teu ki he tau ʻa ʻUlukālala mo ʻene kau tau ʻi hahake. Lele ʻuta mai pē ʻa Hihifo ʻo fakafetaulaki kia ʻUlukālala mo ʻene tau ʻi hahake. ʻOku hifo mai nautolu mei tahi, e tau ʻa ʻUlukālala. Pea taaʻi kinautolu ai he tau ʻa ʻUlukālala, ʻa ia ko e pē ko e tā lahi naʻe fai. Taaʻi kinautolu ʻa ʻUlukālala ʻo nau hola. Pea toki foki ʻa ʻUlukālala mo ʻene tau ki honau kalia, ʻo nau ō ki Haʻapai. Koeʻuhi ke fakafekafeka mai mei ai ʻenau kau tau, ʻaki ha kau tau fakatokolahi. Hili e ʻaho ʻe tolu, nau toe foki mai. Mo e kau tau tokolahi, ʻoku pehē naʻe ʻi ai e niʻihi e kau tau ko eni, nau fakakaukau toki kinautolu ko ʻenau ōmi ke tokoni ki he faʻahi ʻa e Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia mahalo pē naʻe ʻikai ke nau ʻilo e meʻa naʻe hoko, pe naʻe kākaaʻi kinautolu ʻe ʻUlukālala. Taimi ko ia, kuo tokolahi e kau mo Mulikihaʻamea, ko e fakakaukau eni ko Mulikihaʻamea te ne tauʻi ʻa ʻUlukālala. Kae ʻohovale e tokolahi ia, kuo tafoki ʻa Mulikihaʻamea ia ʻo kau mo ʻUlukālala. Ke na tauʻi e Tuʻi Kanokupolu, pea toki hola e kau Hihifo ai mei Mulikihaʻamea ʻo foki ki Hihifo. Kae tānaki mai ʻe Mulikihaʻamea ia Hahake, ko Muʻa, mo Haʻateiho, ʻo nau kau nautolu ki he tau ʻa ʻUlukālala. Sai, ko e ngaahi feituʻu ko ē naʻe nofo ai e kau misinale he ʻaho ko ia, ko Keliso mo Vilikinisoni mo Seli, naʻa nau nofo ʻi Hihifo, he faʻahi ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Kae nofo e toenga he malu e houʻeiki ko ē naʻe angatuʻu ki he Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi palopalema ko ē siʻenau nofo, ko ʻenau nofo ʻi he ongo faʻahi ʻe ua, fehangahangai he tau. Naʻa nau fakaʻamu ke nau fakataha ki Hihifo, koeʻuhi ke nau tuʻu fakataha ai ʻo fehangahangai fakataha mo e haʻahaʻa ʻo e tau. Kae kehe, naʻe tala he houʻeiki ia ko ē naʻa nau nofo malu ai, ʻikai ke nau toe mafai nautolu ke maluʻi kinautolu. Naʻa nau fakaʻamu ke maluʻi kinautolu he houʻeiki, koeʻuhi ka nau lava ʻo ʻalu, haʻu e niʻihi ko ē mei Haʻateiho mo e feituʻu ko ia, ke nau fakataha ki Hihifo ke nau nofo ai. Talaange he houʻeiki ʻoku ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo maluʻi kinautolu. Kamata leva he kakai ia ʻo fakaʻauha siʻenau fanga manu, fanga moa, sio ki he anga kovi ʻetau kakai ki he siʻi kau faifekau misinale ko eni, ē? Neongo naʻe ʻikai ko e niʻihi ko eni ia naʻe ʻi ai hanau, ko e tokotaha pē naʻe faifekau heʻenau kau haʻu, pea hifo ʻi Tahisi. Ko e niʻihi ko ē naʻe ō mai ko ē ki Tonga ni naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe faifekau, ka kuo hanga he taʻu ʻe 100 ʻo ui pē kinautolu ko e kau faifekau misinale. Koeʻuhi ko ʻenau ōmi ʻo fai e fekau ʻa Sīsū ʻo ʻomi e lotu ki Tonga ni, ē? Kae kehe, naʻe hanga he kakai ʻo fakaʻauha ʻenau fanga monumanu, ko e fanga moa, mo ʻenau ngoue ʻanga. Ka naʻe ʻikai ke nau fie liʻaki ʻenau kiʻi fale ko ē naʻa nau nofo ai, pea mo ʻenau fanga kiʻi ngaʻotoʻota ki he kau tau ke nau faʻiteliha ki ai, ka naʻa nau leʻoleʻo pē ʻenau meʻa he poʻuli. Ka naʻe fakamanavahē kinautolu ʻenau fanongo he poʻuli ki he ifi e keleʻa mo e tānafa mo e hivaʻi e ngaahi sipi tau, ʻa ia mahino ʻoku tuʻutuʻu tau e fonua he ʻaho ko ē. Pea nau maʻu ha ongoongo pē, tokua naʻe hoko ha kiʻi fepaki, pea puke pōpula e niʻihi he faʻahi ʻa Fīnau, pea naʻe fahifahi pē kinautolu ia ʻo kai mataʻi pē e faʻahi. Taimi sio ki he fītaʻa hotau kakai he kuonga ko eni taʻelotu, ē? Pea naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe fai ʻe ʻAta. Pea ko e hanga ʻe ʻAta ia ʻo keli hake e hui e tamai ko ē ʻa Tupou-ʻo-Niue, pea naʻe tanu ia ʻi he feituʻu ko Pangaimotu, ʻoku matamata ko e malaʻe ia ko ē ʻi Hihifo ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e malaʻe Pangai ia ko ē ʻi Hihifo naʻe fai ai ko ē fakanofo tuʻi. Ne ʻomai ia ʻo tautau e hui he fuʻu ʻakau, ke fakalilifu e meʻa naʻe fai, ē? ʻAho 29 leva ʻEpeleli, 1799 pē. Fakataha kau misinale, Ko ʻenau fakataha fakaʻosi pē ʻi Tonga ni kiate au naʻa nau toe fakataha naʻe fai. Nau fakataha hangē ha fakataha lotu, ē. Fai pē ʻenau lotu, pea fakahā ai ko Kolitoni mo Hapa, ʻoku na loto toʻa pē ke nofo atu ʻi Haʻateiho. ʻA ia ko e ongo tama ni ko ē naʻa na mate ko ē ai, ē? Fakataha mo e tangata ko Pauē, ē? Naʻe hoko ʻenau fakataha ko eni ko e fakalototoʻa pē kiate kinautolu, fehangahangai mo e ngaahi ʻahiʻahi faingataʻa ko eni ʻo e tau. Naʻa nau tuʻu ko eni kuo nau fakaʻamu ke nau folau ki ha taha e ngaahi motu ko ē ʻo Tonga, nofo ai kae leo ke ʻosi e tau. He naʻe ʻi ai hanau kiʻi vaka naʻe ngaohi, ka naʻa nau fiemaʻu ha tokoni, he naʻe kei tuku e kiʻi vaka ʻi ʻuta, naʻe fiemaʻu ia ke toho, he naʻe meimei ko ē, ʻa ia ko ʻenau fakamatala pē tokua. Feituʻu naʻe ngaohi e vaka naʻe meimei feʻunga mo e kuata maile ki tahi. ʻA ia naʻe fiemaʻu ke ʻi ai ha kau tokoni ke nau hanga ʻo toho e kiʻi vaka ʻo ʻave ki tahi. Ka naʻe ʻikai ke maʻu ha kau tokoni, manatuʻi kuo ʻosi tafoki e kakai ʻoku ʻi ai ko e tafoki e houʻeiki ko ē mei hono maluʻi siʻi kau faifekau misinale. Tafoki mo e kakai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe tokoni, ka naʻa mo ata ʻa e ʻeiki ko ē ʻo Hihifo, naʻe ʻikai te ne fie tokoni, ko ʻene pau ke nau nofo ai pē ʻo fehangahangai mo e tau, kae lava ke nau toe hola ki ha motu. Aʻu ki he ʻaho 9 ʻo Mē, mahino ʻaupito kuo pau ke nau fetukutuku mai ʻa Piukana, ʻa ia ko e taha e kau faifekau ko Piukana naʻe nofo ia ʻi Moko. ʻA ia ko Moko, ʻoku ou tui ko Nukunuku ia ko e tofiʻa Tuʻivakanō. He ko e meʻa naʻe hoko, naʻe hanga ʻe Tuʻivakanō mo ʻene kau tangata ʻo fakamanavaheeʻi ia, ʻa ia ke faʻao ʻene ngaahi koloa. Ka naʻe pehē naʻe ʻeiki ko Mafi. Matamata ko e ʻeiki eni ʻo Teʻekiu pe ko fē ʻa Mafi. Naʻe fie tokoni ia ki he kau misinale. ʻA ia ko e ʻeiki pē eni ʻe taha ʻoku hā mei he fakamatala, naʻe fie tokoni maʻu pē ki he siʻi kau faifekau misinale, ē? Ko e ʻeiki ko eni naʻe fie tokoni, ʻo ne fakaheka ia e kau tangata mo ʻenau koloa, ʻo fakafolau atu ki Hihifo ke nau malu. ʻA ia ko e ʻave eni mei Moko, mei Nukunuku, ki Hihifo. Kae nofo pē tangata ko Piki. Ko e tangata he kau tangata ko ē naʻe ko e faifekau misinale naʻe haʻu, mo e tangata ʻeiki ʻe taha ke leʻohi e toenga e koloa e kau misinale. Kae kehe, he nau foki atu ko ē ki Nukunuku, nau ʻave koloa ko ē tuku ki Hihifo, nau foki atu ko ē ki Nukunuku ko ē ke fakaʻosi mai e meʻa, ʻoku ʻosi haʻu ʻa Tuʻivakanō ia mo ʻenau kau tangata, ʻo laiki e fale, fakaʻauha e fale pea holoki e fale pea ʻave kotoa e meʻa ko ē naʻa nau fie toʻo. Pea nau ʻave ai mo e tangata ko ē ʻa Piki, ʻa ia ko e tangata misinale ʻe taha naʻe nofo ko ē ʻo leʻo, ko e ʻave eni ke tāmateʻi. ʻE sio ko ē kakai ki he toenga e fale, naʻa nau ō mai nautolu ʻo takitaha toʻo ʻene meʻa. Ē? Ko e ʻū tohi pē naʻe kei toe ai, pea ʻikai foki ke mahino e kau Tonga mai ke ako ha taha ke ne lau ha tohi. Hae ʻe nautolu e ʻū tohi. Kae kehe, naʻe hola ai pē ʻa Piukana mo e tangata ko ē ko Piki ki Hihifo. ʻO na ʻilo, nau ki ai, naʻa mo e koloa ko ē naʻa nau ʻave ki ai ʻo pehē malu ai, ʻosi kaihaʻasi e kakai. ʻE ke taʻeʻofa hotau kakai, ʻe siʻi kau faifekau misinale. Kae kehe, ʻenau fetaulaki mo e toenga e kau misinale, tuku kehe pē ʻa Paueli mo Hapa mo Kolitoni, mo e tangata Pilitānia ko Puahema. ʻA ia naʻa nau kei nofo pē nautolu ʻi Haʻateiho. Ko e kau tama pē naʻe kei nofo ʻi Haʻateiho, toenga ko ē nau ʻi Hihifo. ʻAho 10 ʻo Mē, hoko e ngaahi meʻa mahuʻinga ko ē. Neongo ʻene toutou fakaafeʻi he houʻeiki e kau misinale ke nau kau he tau, ka naʻa nau fakafisi pē. Mahino eni ki he kau misinale ia, kuo pau ke nau ʻalu ʻo muimui he tau, ka nau hao. He kapau te nau nofo mei ai, ʻe tāmateʻi nautolu ia he kau Tonga. ʻE haʻu leva e tau ʻa Mulikihaʻamea, manatuʻi ko Mulikihaʻamea ʻoku ʻosi faʻahi ia mo Fīnau ʻUlukālala. Tauʻi mai ʻe ia ʻe Hahake ʻo aʻu mai ki Teʻekiu. Ko e lolotonga ko ia, ʻoku tali e ngaahi kalia ʻe 15 ʻa ʻUlukālala mei tahi. ʻA ia ko ʻenau palani ke nau tāpuni ʻa Hihifo, ʻo nau fakaʻauha ai. Pea naʻe siʻi tō atu e kau misinale kia Ata. ʻA ia naʻe fata ha kau tangata ʻi mui pē he tau, kae taki tau ʻa e tangata ko Veasi, ʻeiki ʻe taha. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo atu ki he hingoa pē ʻaho ni ka ko e ʻeiki ʻe taha, ko e ʻeiki ʻo Haʻateiho. Ko ia naʻe taki tau ko ē he tau ko ē, faʻahi ko ē Tuʻi Kanokupolu, ē? Naʻe kaila tau ʻa Hihifo, pea nau ʻohofi e tau ko ē, ʻo nau taaʻi e tau ʻo pekia, tokolahi e pekia kae hola e toenga, e tau ko ē ʻa ʻUlukālala, ē? ʻE pehē e kau misinale naʻa nau haʻu ko ē ʻenau fononga mai, ʻo nau sio ki ha tangataʻeiki ʻoku ne tunu ha konga e sino e kau pekia ke ne kai. Naʻa nau sio foki e taha e ngaahi sino e ngaahi ʻeiki naʻe angakovi ke nau tunu, naʻe ʻosi tuʻusi hono ʻulu pea toho holo ia ha taha ko e fakahāhā ʻaki hono ivi, ko e tokotaha ko ē naʻa ne tāmateʻi e ʻeiki ko ia. Naʻa mo e kau fefine, naʻa nau unu honau nima ʻi he toto ʻo ʻai ki honau ngutu. ʻA ia, ʻoku sio ki he faʻahinga felihaʻa ko ē naʻe nofo ai hotau kakai he kuonga e taʻelotu, ē? Naʻe holomui ai pē fili e faʻahi ʻa ʻUlukālala he tau, pea nau vaeua ki he vāhenga tau ʻe ua, Tuʻi Tonga ʻe taha, Mulikihaʻamea ʻe taha, ka naʻe tāmateʻi ʻe he kau Hihifo ia ʻa Mulikihaʻamea. ʻA ia ko Mulikihaʻamea naʻe nofo ki ai e tangata ko ē ko Siaosi Vēsoni, manatuʻi ko e taha e kau misinale ko ē naʻe hoko ia ko e tangata Tonga. Maliu ia hoko ko e tangata Tonga. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke fie tafoki e kau Tonga, naʻa nau sio ko e taha e kau tama naʻe ō mai kuo tafoki. ʻE fiefia ʻaupito e kau Hihifo, ʻe ʻalu e kau misinale mo kinautolu. ʻA ia naʻe aʻu ki he tuʻunga naʻe hangē nautolu ha ngaahi ʻotua, ko e ikuna kotoa pē ʻa Hihifo. Naʻe fai e kiʻi maʻu kava, foaki kiate kinautolu mo e kiʻi lotu, e meʻa ke ko e pehē tokua ko ʻenau kau mai, ʻo tupu ai e ikuna. Pea naʻa mo e kulī ʻa e tangata ko ē ko Keliso, naʻe ʻai mo e maʻu kava ki ai. Kae toki ʻilo nautolu ki mui ʻoku ʻikai ke kau e kau misinale he tau, pea nau toki fehiʻa ki ai. Ko ia naʻe pau ke hola e kau misinale. Nau fakakaukau ke nau hola ki Haʻateiho, ka naʻe ʻikai ke lava ai, ko ia naʻa nau toe hola pē ki Hihifo. Nau aʻu atu ki honau ʻapi ko ē Hihifo, ʻosi kaihaʻasi ʻenau ngaahi moheʻanga mo ʻenau koloa kotoa. Nau hanga ʻo fekau atu ha kau asiasi ke ʻalu ange ʻo vakai e feituʻu, ʻalu atu ʻo ʻilo ko e tau eni ʻa ʻUlukālala ʻoku ofi ʻaupito mai ki honau feituʻu. Ko ia, naʻa nau hola ki he liku ʻo Hihifo ʻo toi ai. Nau toi he maka ʻo nau malu ai. ʻI he kiʻi taimi ko ia mei he ngaahi haʻahaʻa e tau. Taimi ko ia, ʻe fakakaukau e kau misinale ke nau mavahe mei he kau tau ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻosi hola foki ʻa Vēsoni ia, ʻa ia ʻoku kau ia mo Mulikihaʻamea. ʻAlu ia ʻo kau he kau tau ʻUlukālala. Pongipongi hake taha, ifi e keleʻa, tā e lali. Kau ʻa Vēsoni he tau he pongipongi ʻo aʻu ki he poʻuli. Ka ʻoku pehē naʻe mālohi e tau ʻa Hihifo. Ko ia naʻe fakatōtōmui ʻa Vēsoni he tukutau ʻo lele ia. Lele oma ʻaupito ʻaupito. Ko e pehē leva he fakamatala, ko e tuʻu kāivi ko ē he angahala, ʻoku ʻikai ke ne tokoniʻi ia ha taha he taimi ʻo e faingataʻa. ʻA ia ko e meʻa kovi ʻete tuʻu kāivi he angahala, ʻo ka hoko mai ha faingataʻa. Meʻa naʻe hoko kia Siaosi Vēsoni. Ka hili pē ha kiʻi taimi naʻe toe tuʻu hake e tau ʻa ʻUlukālala, kau ʻa Vēsoni. ʻO fakamatala ki he fakatokolahi mai e tau ʻa Hihifo, ʻo iku ki he lotosiʻi e tau ko ē ʻa Mulikihaʻamea mo ʻUlukālala, ʻo nau felelei he ngaahi feituʻu kehekehe. Kae tuli nautolu he tau ko ē ʻa Hihifo, ʻalu ʻo aʻu ki Haʻateiho. ʻE nau ō atu ko ē ki he nofoʻanga ʻo e kau misinale ʻi Haʻateiho. ʻA ia ko ʻenau tuli eni e tau ko ē ʻa Mulikihaʻamea kau Hihifo, ʻo aʻu ki Haʻateiho. Aʻu atu e tau ʻa Hihifo ki he nofoʻanga ʻo e kau misinale ʻi Haʻateiho. ʻO nau siʻi hū mai e kau misinale, ko e fakakaukau ʻa e kau misinale ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kia nautolu, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he tau. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha he tau ʻa Hihifo, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe kole ki he kau misinale kimuʻa. ʻIkai ke tali he kau misinale pea ko ia, fehiʻa ʻaupito pē ia ʻo maʻu ʻene hono faingamālie ʻoʻona ke sāuni ʻene meʻa. Ko ia naʻa ne lele atu ʻo ʻohofi kinautolu. Pea toe kau atu ki ai mo e niʻihi kehe he tau ʻa Hihifo. ʻO nau tāmateʻi ai ʻa Hapa mo Paueli mo e tangata Pilitānia ko Puahema naʻe ʻiate kinautolu, ē? Pea naʻe lele e tangata ko ē, kiʻi tama ko Kolitoni, manatuʻi ko Kolitoni naʻa tau talanoa ki ai he tau meʻa kuo ʻosi, ko e kiʻi talavou ia naʻe haʻu pē he vaka, pea faifai pē ʻo fakakau he kau tama ko ʻenau sio ko ē ki heʻene ngāue mālohi ko ē hono tauhi nautolu. Pea kamata lele ia, ko ʻene sio mai ko ē hono taaʻi hono kaungā ngāue, pea ne foki mai ʻo kau mo kinautolu ʻosi fakapoongi pē mo e. Ko Kolitoni naʻe pehē naʻe ʻofa ʻaupito e kau misinale, ʻe nofo maʻu pē mo kinautolu, pea aʻu ia ki he mate, ʻikai ke lava ke fakamāvae ia mo kinautolu. Ko e tau lahi naʻe hoko ai he ʻaho hono hoko, pehē ʻe Vēsoni naʻe mālohi ʻenau tau he ʻaho hono hoko. Pea nau toho e sino e kau pekia ko ē mei he tau ʻa Hihifo ki he matātahi, ʻo nau tunu kinautolu ke nau kai. ʻA ia ko ʻenau sāuni. ʻO tau ngai nau kai, ʻohofi kinautolu ʻe Hihifo. Ka ʻoku pehē naʻe fuʻu fiekaia moʻoni pē e tau ia ʻa Mulikihaʻamea. ʻIkai ke toe mahuʻinga kia nautolu ke nau hola nautolu ʻo kai. Ko ia naʻe tā nautolu e tau ʻa Hihifo. ʻO lele niʻihi ki he ngaahi kalia ʻi tahi. Nau lele hifo atu ai pē ki tahi, manatuʻi ko e matātahi naʻe fai e fuʻu kai tunu ko eni. ʻOku pehē naʻe ʻi ai ha kalia ʻe taha naʻe fonu he kai tangata mo e kai fefine, ʻo ʻikai lava, naʻe toka e kalia, ʻikai ke lava ia ke ʻalu. ʻOhofi e tau ʻa Hihifo, pea naʻe ʻi ai e ʻeiki ʻe taha ʻoku pehē, fakamatala ʻa Vēsoni naʻe tuʻu ʻo ne tā ʻaki ʻene pōvai, ʻo ne tauʻi kinautolu, kae toki totolo mai ha taha ia, ʻe faʻa ʻe taha, takai mai e tuʻa kalia ʻe taha ʻo ne taaʻi e ʻeiki ʻo siʻi mālōlō. Ē? Kae kehe. Naʻe mafola mai e ikuna e tau ko ē ʻa Mulikihaʻamea mo meʻa, ʻo maʻu he kau misinale e feituʻu naʻa nau toi ai ko ē, manatuʻi naʻa nau hola e kau tama ko ē ʻo toi he liku ʻo Hihifo, ē? Nau fanongo ki he pekia ko ē honau kaungā misinale, ka nau fanongo ʻoku hao pē e ʻeiki ko ē ko Mafi, ʻa ia naʻe ʻofa ʻia nautolu. Pea nau feinga ke nau ō kia Mafi, koeʻuhi ko ʻenau fakaʻamu ʻe lava ʻe Mafi ʻo fakahaofi kinautolu, ke ʻave kinautolu ke nau ō ʻo sio ki siʻi kau misinale kuo tō tau. Kae maʻu nautolu e kau tangata he hala ʻo hae honau vala, ko e meʻa mālie pē naʻa nau ʻilo e vala ko ē kau Tonga e vala lousi. Naʻa nau vala lousi ai. ʻE vaivaiva naʻa nau ʻalu ʻo maʻu hanau toitoiʻanga he ʻulu ʻakau. Pea ʻalu leva e ongo tama ʻe ua ʻo kumi ʻenau meʻakai. Pea naʻe nau ō atu ʻo maʻu e siʻi kakai naʻa nau ʻofeina kinautolu, ʻoange ʻenau foʻi mei mo e siaine, kuo nau mate he fiekaia. ʻUi siaine mata. ʻAve ʻo tunu ke nau kai, kuo nau mate he fiekaia. Pea ko e anga ia ʻenau nofo, hono ʻākilotoa kinautolu ʻe he tau. Neongo ne mole kotoa ʻenau ngaahi koloa fakamāmani, hono ʻave ia e kau Tonga ʻo kaihaʻasi pea laiki pea maumauʻi. Pea naʻa nau nofo mo e ʻamanaki he ngaahi faingataʻa lahi. Ka naʻa nau fiefia pē. Nau fiefia pē he ʻilo ʻoku ʻi ai ʻenau koloa nautolu ʻi hēvani. He ʻikai lava ʻe he tau ia ko eni ʻa e kau hīteni ʻo Tonga ke toʻo e fuʻu koloa ko ia meiate kinautolu. Pea ko e ofi ange mai mate kiate kinautolu ʻenau lau. Ko e ofi ange kiate kinautolu ʻa e fiefia. Ko e lahi ange ʻenau fiefia he ʻamanaki ke nau ʻalu atu ʻo nonofo mo e Tamai ʻi he langi. ʻA e Tamai ko ē ko ʻene kelesi eni mo ʻene ʻofa, ʻoku kei pukepuke mo tauhi ʻa kinautolu he lolotonga tau ko eni, kuonga faingataʻa ko eni kiate kinautolu. Ne mole kotoa ʻenau ngaahi tohi mo ʻenau ngaahi Tohi Tapu. Ko e konga pē ʻo e Tohi Tapu ko eni ʻoku kei tohi tongi ʻenau manatu. Ko e pē naʻa nau lauloto, ʻo fai ʻaki ʻenau lotu. Ko e pehē hokosia ko ē Sāpate ko ia, ʻa ia manatuʻi foki ko e ngaahi ʻaho eni ko ē, kei fai pē tau. Hokosia e Sāpate, nau talanoa pē folofola pea fai ʻenau lotu, ʻenau lotu pongipongi. Naʻe fai ʻaki e Saame 146 veesi 5, ʻa ia naʻa ku lau ko ē, monūʻia ʻa ia ʻoku ne maʻu e ʻOtua ʻo Sēkope ko hono tokoni. Pea ko ʻene ʻamanaki lelei, ʻoku ʻia Sihova ko hono ʻOtua. Manatuʻi ko e siʻi taimi ko eni ʻoku ʻikai ke taha ia ha ʻeiki ia ke maluʻi kinautolu. Ko Sihova pē honau paletuʻa, ko Sihova pē honau tokoni, ko honau ʻamanaki lelei, ko Sihova pē ko honau ʻOtua. Efiafi ko ē naʻe toe fai ʻenau lotu ʻaki ʻa ʻAisea vahe 26 veesi 4, ʻa ia ʻoku pehē, mou falala kia Sihova ʻo lauikuonga, he ʻoku ʻi he ʻEiki ko Sihova ʻa e māfimafi taʻengata. Kehe, kimuʻa pea ʻosi e efiafi Sāpate ko ē kuo ʻilo honau toitoi, ʻa ia naʻa nau nofo nautolu he fuʻu loto ʻulu ʻakau, ē? ʻIlo ē pea pau leva ke nau hola ki ai. Naʻa nau loto laha, naʻa nau loto taha leva ke nau hola ki he taha e ngaahi houʻeiki naʻa nau fetaulaki mo ia kimuʻa, ʻa ia ko Fakafanua ia. Naʻa nau hola ki ai ʻo talitali lelei kinautolu ai he ongo houʻeiki ʻo Maʻufanga, ʻo pehē he tohi ko Fakafanua pea mo, uē, hai ko e hingoa e ko ʻene matāpule, matāpule tauhi fonua, ē? ʻA Fakafanua. ʻA ia, ko naua naʻa na talitali, pea naʻe hoko ʻa e kolo ʻa Maʻufanga, ʻo Maʻufanga, naʻe kolo hūfanga, naʻe ʻikai ke kau ia he tau. ʻA ia ko e kolo hūfanga, ko e talanoa ko e kolo hūfanga, ka hola ha taha ʻo hao ki ai, ʻe ʻikai leva ngofua ke toe tāmateʻi. ʻA ia naʻa nau pehē nau hola nofo ai, ē? Kae kehe ko ʻenau pehē nau fononga ki Maʻufanga, naʻa nau mamata ki he maumau ʻa e tau. ʻAuha e ʻuakaukai mo e ngoueʻanga, kuo hoko e fonua ko e fuʻu toafa pē. Sino e kau pekia naʻe kei mafola pē funga kelekele, ʻikai ke tanu, ē? Manatuʻi ko e taha e ngaahi fakaʻilonga houhau ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke tanu e kau pekia, ē? Pea ʻoku ou tui naʻe houhau lahi ʻa Sihova ko ē ke nau taʻeʻofa hotau fonua, ki he siʻi kau ʻomi ʻo e lotu ko eni. ʻAho 29 ko ē ʻo Mē, 1799 ai pē, toe fai ai e tau, naʻe toki ikunaʻi ai e ʻulukālala ʻe Faʻahi ʻa Hihifo. ʻA ia ko e ikuna e ʻulukālala e tau ko eni. Pea hoko e ʻulukālala ko e ʻeiki ʻo e fonua. ʻAho 3 ko ē ʻo Sune 1799, naʻe haʻu leva e ʻulukālala ʻo ne fakataha mai e houʻeiki ʻo Hihifo ke tala honau tautea. Naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe kapekapeʻi pē pea toki tukuange, ko honau tokolahi ia. Tuku kehe ʻa Mafi, ʻa e ʻeiki ko ē naʻe ʻofa he siʻi, naʻa ne ʻofeina siʻi kau misinale. Ko ia mo e toko 10 kehe, naʻe tuʻutuʻuni ke fakaheeʻi ki ha motu liʻaki ofi ki Haʻapai, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe ke nau mate taʻekai. Ka ʻoku pehē e talanoa ē naʻe fakaheka kinautolu he kalia fakafolau atu tokua, neongo naʻe fetāngi he ngaahi uaifi mo e fānau mo honau ngaahi kāinga, ʻe fakaʻofa. Kaukau ko eni he fakaheka ʻo ʻave kinautolu, kae kehe. Pehē naʻe toki tala mai ia hono ʻave kinautolu, naʻe ʻave kinautolu ʻo haʻi ʻo laku he moana, nau mate kātoa ai. Ko e ʻaho 6 ʻo Sune, ʻa ia ko e 1799 pē, toki faingamālie e kau misinale ʻo nau ō ʻo ʻaʻahi ki Haʻateiho. Ko e ʻuhinga ʻenau ʻalu ko e talaange ʻe Fakafanua, ʻoku ʻi ai e koloa naʻe fufū e kau misinale. Naʻa ne ʻosi fekau atu ʻe ia e tama ko ē ko Mangunu ko ē pe ko hai ke ʻalu, mo e toko 12 ʻo kumi e koloa, ʻa ia mahalo naʻa ne fakakaukau ko e paʻanga pe ko e koula pe ko e hā, ē? Pea ne fekau e kau misinale ko eni ke nau ō ʻo kumi mai e koloa. ʻA ia naʻe ʻalu pē e kau misinale ia. Naʻe ʻalu pē nautolu ʻoku ʻikai ha koloa ia. Ka ko ʻenau fakakaukau, Ke nau ō ai pē ʻo sio fakaʻosi ʻo tanu mo honau ngaahi kaungā misinale ko ē kuo tō ʻi Haʻateiho. Pea nau ō atu ki Haʻateiho, ʻuliʻaki moʻoni pē kolo. ʻO hae ʻa e ngaahi ʻapi, tutu e ngaahi fale, fokotuʻuna pē ngaahi fale, ʻauha mo e ʻakau kai. Pea ʻave kinautolu ki he feituʻu ko ē naʻe tō ai honau kaungā, ʻomai ke siʻi tanu nautolu, ē? Nau ō atu ʻo maʻu ʻa Paueli mo Kolitoni he hala, ʻo na tākoto vāofi pē ka ko Hapa, naʻe tokoto ia he ngoueʻanga hanga mai mei ʻiate nimanoa mei honau ʻapi. Kehe ʻaupito honau fōtunga, ʻa e meʻa naʻe lahi hono tā siʻi kau misinale ʻo kehe honau fōtunga. Ko e meʻa pē naʻe ʻilo ʻaki, ko e fakapapauʻi ange ko kinautolu pē ia he talaange ʻe he kau Tonga ko ē, naʻa nau sio hono taaʻi nautolu, ē? Tangata Pilitānia ko ē ʻo Puahema naʻe tō ia ki mamaʻo, naʻe lele ia. ʻO toki maʻu ia ʻo taaʻi ha feituʻu kehe. Ka naʻe taaʻi ia ʻo tō he loto luo, pea ʻikai ke nau toe lava, manatuʻi kuo kamata ke ʻauʻaunga e sino he taimi ko eni, ē? Pea nau tanu ai pē nautolu he luo naʻe tō ai. ʻE tokoni e kakai ko ē ʻo Haʻateiho ke keli e faʻitoka ʻo nau siʻi hiki tanga mai ki ai e sino e kau misinale ʻo tanu ai. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha puha mate pe ko hanau fetaʻu. Pea hili ia, naʻe hanga leva ʻe he houʻeiki ʻo fakafoki ange siʻi toenga koloa e kau misinale ko ē naʻe fakapoongi, kau ai e pepa, ko e peni, ko e vaitohi, uasi, ko e kāpasa, meʻa telekau, mo e ngaahi nāunau kehekehe, mo e ngaahi tohi pē pea kau ai mo e ongo Tohi Tapu ʻe ua. Naʻa nau fakakaukau leva ke toe vahevahe kinautolu ki ha houʻeiki, ʻa ia naʻa nau fiemaʻu he ko e taimi ko ia, ʻi melino e tau fiemaʻu e houʻeiki ia ke langalanga foʻou ʻenau meʻa. Manatuʻi ko e kau tangata ko eni, kau tangata tufunga, kau tangata ngaohi kōpate, ngaahi meʻa pē. Nau ʻave leva nautolu e kau tangata ʻo fakangāueʻi ai. Ē, ko ʻenau ngāue ko ē naʻe fai, naʻe fakatau ʻaki e meʻakai ke nau kai. Ka naʻe ʻikai ke fiefia e kakai ia ʻi heʻenau lotu. Taimi kotoa pē naʻe fai ʻenau lotu, talamai naʻa nau tolo ʻaki e kakai e maka mo e ʻakau ʻi he ngaahi fale ko ē naʻa nau fai ʻenau lotu. Taimi ko ē ʻoku kei Haʻapai ʻa ʻUlukālala ia, feinga ke tukulolo ʻa Vavaʻu mo Haʻapai ki ai. Ka ko e meʻa naʻe tala mai mei ai, ʻe haʻu ʻo fakaʻauha kinautolu koeʻuhi, ko e pehē, naʻe lahi e mate e houʻeiki he taimi ko ia. Ē? ʻIkai ngata ai, naʻe ʻi ai mo e kau tangata Pilitānia ko ē naʻe nofo ko ē ʻi Tonga ni he ʻaho ko ia, ongo tangata ko Naite mo ʻAmupelea. Naʻa nau ʻave siʻenau koloa, ʻa ia naʻe poupou e houʻeiki ia ki he kau tangata ko eni, naʻe ʻi ai honau falekoloa, naʻa nau ʻave koloa ko ē kau misinale ʻo fakatau atu honau falekoloa. Kae kehe, naʻe fai ʻofa e ʻeiki ko Veasi ki he kau misinale ko ē naʻe tō tau, naʻe fekau atu kia Wilikinisoni, ʻa ia ko e taha e kau misinale, ke te ne hiki e sino ko ē kau misinale ki ha faʻitoka foʻou. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe fai e foʻi meʻa ko eni, ke talamai pē naʻe fai. Pea ko Tīsema ko ē 1799, naʻe aʻu mai e tala mei Fīnau ʻUlukālala ʻoku ne Haʻapai te ne folau mai ke fakapoongi e kau misinale kātoa. Ko ia ko ʻene pehē, ko ʻene tukuakiʻi kinautolu ki he pekia hokohoko ʻa e houʻeiki. Houʻeiki lalahi ʻo Tonga ni, naʻe kau ai e Tamahā, meʻa ko ē, ē? Kae kehe naʻe ʻosi e ngaahi māhina ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Naʻe mahino pē ʻoku teʻeki ke ʻosi e tau ia. He neongo naʻe foʻi ʻa Hihifo, ka naʻa nau toe tānaki ʻenau tau, ʻo nau tukupā, ʻoku laka ange kinautolu ke nau mate, pe ʻi heʻenau nofo ke tukulolo ko e tamaioʻeiki ʻa ʻUlukālala, ē? Naʻe kovi ʻaupito e fai ʻe he kakai kau misinale he taimi ko eni, ʻo nau fakangāueʻi, nau fakangāueʻi kinautolu ke langalanga foʻou honau ngaahi ʻapi mo e meʻa, kae ʻikai ke ʻange ha meʻa ke nau kai mo inu. Pea naʻe ngaohi ʻe he kau misinale honau kiʻi vaka he taimi ko ia. Ko ʻenau fakakaukau tokua ke nau hola ai ki Nuʻusila. ʻA ia ko ʻenau fakakaukau ko Nuʻusila ʻoku ofi mai. ʻE ʻikai ke maʻu ha meʻakai ia ke ʻoho ʻaki ʻenau folau ko ē naʻe ʻikai ke lava ʻenau folau. Kae kehe, ko e ʻaho 21 ko Sānuali 1800, ongo naʻe fana fakaʻapaʻapa ko e vaka Pilitānia kuo tau mai ki Tonga ni. Toho leva honau kiʻi vaka, ʻo nau ʻaʻalo ki he vaka ko ia. Pea naʻe ʻofeina kinautolu ʻe he kapiteni, ʻo ne talaange te ne ʻave kinautolu ki Senē. Naʻe toki mavahe e vaka he ʻaho 24 Sānuali, 1800. Pea neongo naʻe tangi ʻa ʻAta, nau māvae. Ka naʻe fiefia ʻaupito e kau faifekau he mahino naʻa nau mavahe mei he fuʻu faingataʻa ko eni, nau ʻilo nautolu teʻeki ke ʻosi e tau. Kei tuʻutuʻu tau pē ʻa Hihifo. Kae kehe, ko ʻenau mamata ko ē ki he siʻi ʻaʻalo fakafoki mai e kakai naʻa nau hanga ʻo fakamāvae mo kinautolu, nau ongoʻi ʻaupito ʻa e fuʻu kakai ko eni lauiafe ʻoku nau nofo he motu ko Tonga, ʻoku kei poʻuli tuʻu ange ʻenau moʻui ʻi he fakapoʻuli lōloa. Pea naʻa nau ongoʻi māfana ʻaupito ʻenau fakakaukau, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe toe foki mai e lotu ʻo fakalotoʻi e fuʻu kakai fakapoʻuli ko eni. Pea haʻu kinautolu e palōmesi ʻa e ʻOtua, e palōmesi ko ē pē ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe fakalāngilangiʻi e huafa ʻo e ʻEiki ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻi he ngaahi motu ʻe tahi. Naʻa nau ō pea hifo ʻa Kupa mo Seli mo Piki ʻi Senē, ʻo nofo ai, kae ʻalu e toenga ia ki Pilitānia. ʻE talanoa ia ʻe taʻemalava mai liʻekina e ʻuluaki feinga fakalotui ʻa Tonga. ʻE neongo naʻe mate e kau misinale ʻi Tonga, misinale toko tolu, ko ʻenau toka honau efu ʻi Tonga he taʻu ʻe 25. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha fua ia ʻo e lotu ʻe ʻasi. Kae kehe, kae hokohoko atu e tau ia, naʻe tala ʻe Hifo kia ʻUlukalala, laka ange ke nau mate heʻenau tamaioʻeiki kiate ia. Ko ia, naʻa nau tuʻu hake ʻo taaʻi ʻa e fili, ʻa ia naʻa nau tauʻi nautolu ʻa Tonga ni lolotonga kei mamaʻo ʻUlukalala. ʻA ia ko e tau eni ko ē naʻe ui ko e tau fakalelemoa. Nau tāmateʻi e kakai ʻo nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu e sino ʻo fekolosiʻaki. ʻO meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi Lotopoha. Fokotuʻu e meʻa pea nau feiʻumu, e meʻa ko ē naʻe ui ko e ʻumu tangata. ʻUhinga, nau feiʻumu ʻo taʻo ai e tangata, ē? Kae kehe, naʻe toe fuʻu maʻu ʻUlukalala, ē, naʻe toe maʻu kinautolu, toe tāmateʻi kinautolu, fakaʻauha ai mo e ngaahi ngoueʻanga pea fakataʻekaiʻi e toenga ʻo nau tukulolo, toe tukulolo kātoa Hifo mo Tonga ni kia ʻUlukalala. Kae kehe, naʻe ʻikai ke toe fuoloa mei kuo toe angatuʻu pē ʻa Tongatapu. Pea ongoʻi leva ʻe ʻUlukalala ʻe feʻunga ke nofo pē ia ʻo puleʻi ʻa Haʻapai mo Vavaʻu. Kae fakataʻu pē ʻene toutou haʻu ʻo ʻohofi ʻa Tonga ni, ʻa Tongatapu, ko ʻene feinga ke ikunaʻi fakaʻaufuli. Ka neongo ia, naʻe ʻi ai mo e houʻeiki kehe naʻa nau hopo hake he taimi ko ia, naʻa nau fiemaʻu mo nautolu ke nau puleʻi e fonua, ʻa ia ko e houʻeiki ko Haʻahavea, ē? ʻA ia ko Houmaia, ko Pea, ko Kolovai, ē, ko e houʻeiki ko Haʻahavea. Kae kehe, pea taʻu 1806, naʻe taaʻi ai ko ē ʻe Fīnau ʻUlukalala e vaka ko e Poata Pilinisi ʻi Fuka Haʻapai. Pea hoko ia ko e meʻa ke fakalahi hono mālohi mo hono mafai he tau, he naʻe maʻu e ngaahi meʻafana mei he vaka, mo e kau tangata fana. Ke nau, ʻa ia naʻe kau ai mo e talavou ko Viliami Malena, ʻa ia naʻe ohi ia ʻe Fīnau ko hono foha, ʻo ne ui ʻaki e Toki Ukamea. ʻA ia, hoko atu e fakamatala ki he haʻu ko ē ʻa ʻUlukalala ʻo tauʻi ko ē ʻa Nukuʻalofa he kolotau ko ia, kae kehe pea foki ia, kae tutu he kau tangata mei Pea e kolotau. Kae kehe naʻe faifai pē ʻo iku foki pē ʻa ʻUlukalala ia, ʻo nofo pē ʻi Haʻapai. Kae kehe, ko e talanoa ia. Naʻe maʻu e siʻi kau misinale ko ē naʻa nau haʻu he tau, pea fehiʻa hotau kakai kiate kinautolu, nau tukuakiʻi ʻenau lotu, ko e mateʻanga ia e houʻeiki lalahi ʻo e fonua, ʻikai ngata ai, ko ʻenau sio pē nautolu ki he kau misinale koeʻuhi ko e koloa naʻa nau maʻu. Ko ʻene ʻosi pē ʻenau koloa, nau fehiʻa ki ai. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻa nau fakangāueʻi siʻi kau tangata ko eni, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi taukei fakatufunga, ngaahi meʻa pehē, ka ʻikai ke ʻoange ha meʻa ke nau kai. Ka fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e siʻi pulopula ko ē naʻe tō mei he tōtau e kau misinale toko tolu ko ē naʻe tanu ʻi Haʻateiho. Ko e pulopula ē naʻe toki tupu ia ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau lotu Tohi Tapu he ʻaho ni. Tau ʻilo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe. Ko e talanoa eni ʻo e feinga naʻe ʻuluaki fai ke ʻomi e lotu ki Tonga ni ʻikai lava. Mahino ia kiate kimautolu e mālohi fau e fakapoʻuli ʻo homau kakai. Ke mālō muʻa, ʻe faifai pē pea ʻi ai e ʻaho naʻa ke finangalo ke ongoongoa atu e huafa lahi ʻo e ʻAfiona mei he ngaahi ʻotu motu ʻo e Pasifiki ʻo kau ai homau kiʻi motu. Mai muʻa ʻOtua ke moʻui e lotu moʻoni ʻi homau loto, fai ʻaki ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui.